Le couteau glissa sur la peau tendue du poignet de Cyprien. Une ligne fine de sang perlant comme une larme écarlate sous la lumière crue de la salle de bain. « Tu ne peux pas faire ça » murmura-t-il à son reflet brisé dans le miroir. Les yeux emplis d'une rage sourde qui n'était pas la sienne. De l'autre côté de la porte, les voix de sa famille tonnaient. Un cœur impitoyable, épouse-la. Ou nous sombrons tous. Cyprien referma le robinet d'un geste brusque. Le sang se mêlant à l'eau qui tourbillonnait dans le lavabo comme un tourbillon de destin inéluctable. Il avait 28 ans. Et Paris. Cette ville des amours éternels. Se muait pour lui en un piège de marbre froid et de dorure fanée. Sa famille. Les Duval n'était plus que l'ombre d'un empire viticole jadis glorieux. Les vignobles de Bordeaux hypothéqués jusqu'à l'os pour payer les dettes d'un père imprévoyant. Et maintenant, ce marché, épousait Élise Moreau. La cadette d'une lignée de banquiers parisiens. Pour fusionner les fortunes et ressusciter les Duval des cendres de leur ruine. C'est pour le bien de tous. Cyprien avait dit son père ce matin-là. Dans le salon aux meubles empire, les mains tremblantes autour d'un verre de cognac. Sa mère, avec son chignon impeccable et son regard d'acier, avait ajouté, Élise est parfaite. Jeune, belle, issue d'un milieu irréprochable. Parfaite. Le mot résonnait comme une sentence. Cyprien avait hoché la tête, les lèvres pincées, tandis que son cœur hurlait en silence. Parfaite pour les apparences. Pour les contrats notariés. Pour les photos dans le Figaro qui scelleraient l'alliance. Mais pour lui, un mensonge de plus dans une vie déjà tissée de silence. Il quitta l'appartement familial du 7e arrondissement. Le col de sa chemise blanche encore taché d'une goutte infime de sang qu'il n'avait pas pris la peine d'essuyer. Les rues de Paris bruissaient d'une agitation printanière, les terrasses des cafés débordaient de rire. Les touristes flânaient le long de la Seine, ignorant les drames qui se nouaient dans les ombres des haussmanniens. Cyprien marcha sans but. Ses pas le menant vers le pont des Arts, où les cadenas d'amoureux accrochés aux grilles rouillées semblaient se moquer de lui. Amour. Quel mot absurde dans sa bouche. Il n'avait jamais connu cela. Pas vraiment. Des aventures fugaces dans les bars sombres du Marais. Des nuits volées avec des inconnus aux yeux fuyants. Mais rien qui effleure l'âme. Et maintenant, ce mariage forcé. Comme un écho cruel des unions arrangées du 19e siècle. Le rendez-vous était fixé au salon de thé de l'hôtel de Crillon. Un écrin de luxe où les Moreau attendaient déjà. Cyprien ajusta sa cravate en soie, sentant la nausée monter. Élise était charmante. Il le savait, 24 ans. Des cheveux châtains cascadant en boucles souples. Un sourire qui illuminait les pages des magazines de mode où elle posait occasionnellement pour des causes caritatives. Fille unique? Non. Elle avait un frère aîné. Adrien. Dont on parlait peu. Un fantôme dans les récits familiaux. Il gère les affaires à l'étranger. Avait éludé sa mère. Cyprien n'y prêta pas attention, les frères n'étaient que des appendices dans ce théâtre de mariage. En poussant la porte vitrée, l'odeur de pâtisserie fine et de thé d'Argéling l'enveloppa comme un voile. La famille Moreau était là. Au complet, le père. Un homme sec aux lunettes cerclées d'or. Sa femme élégante dans une robe Chanel. Et Élise. Radieuse en tailleur pastel. À leur côté, un homme grand. Aux épaules larges sous un costume gris anthracite. Les cheveux noirs coupés courts. Un regard vert perçant qui balaya la salle avant de s'arrêter sur Cyprien. Adrien. Le frère. Cyprien sentit un frisson inexplicable le traverser. Comme si l'air s'était chargé d'électricité statique. Cyprien. Mon cher, s'exclama le père Moreau en se levant. La main tendue avec une fermeté professionnelle. Les présentations s'enchaînèrent, accolades protocolaires. Compliments sur le temps clément.
Allusion voilée aux perspectives communes. Élise s'approcha, ses yeux bleus pétillants d'une innocence qui l'envia. « Je suis si heureuse de te rencontrer enfin. » murmura-t-elle. Sa voix douce comme une mélodie de Debussy. Cyprien sourit. Un sourire appris par cœur. Et murmura en retour, le plaisir est partagé. Mensonge. Mais nécessaire. Adrien. Lui, resta en retrait, observant avec une intensité qui dérangea Cyprien. Quand vint son tour, il serra la main de Cyprien avec une poigne assurée. Ses doigts chauds contrastant avec la fraîcheur de la salle. Adrien Moreau, dit-il simplement. Sa voix grave portant une pointe d'accent du sud. Comme s'il avait passé trop de temps sous le soleil de Provence. Ravi de faire ta connaissance. Et mes condoléances pour la pression familiale. Les mots étaient bas. Presque un chuchotement. Mais ils frappèrent Cyprien comme un coup de poignard. Condoléances? Étaient-ce de la compassion? Ou une moquerie subtile? Le thé coula. Les conversations glissèrent sur des terrains neutres, les vignobles. Les marchés financiers. Les robes de mariée. Élise parla avec animation de son amour pour la peinture. De ses expositions dans les galeries du Marais. Cyprien hocha la tête. Distrait. Son regard revenant sans cesse à Adrien. Qui sirotait son café en silence. Un sourire en coin aux lèvres. Que cachait cet homme? 32 ans. Divorcé d'une union brève. Murmurait-on. Un homme d'affaires impitoyable. Qui avait bâti une fortune dans l'immobilier à Lyon avant de revenir à Paris pour soutenir la famille. Soutenir. Le mot résonna étrangement dans l'esprit de Cyprien. À la fin du thé. Alors que les Moreau se levaient pour partir, Adrien s'attarda un instant. Si tu as besoin d'échapper à tout ça, dit-il en glissant une carte de visite dans la poche de Cyprien. Appelle-moi. J'ai un appartement près du canal Saint-Martin. Pas de chichi. Juste un verre et une oreille. Cyprien prit la carte. Sentant le papier épais sous ses doigts. Et leva les yeux. Les vers d'Adrien étaient intenses. Presque vulnérables. Merci. Répondit-il. La gorge nouée. Pour la première fois de la journée. Le mensonge ne franchit pas ses lèvres. De retour chez lui. Cyprien s'effondra sur son lit. La carte toujours dans sa main. Le numéro d'Adrien y était griffonné à la main. Avec un mot, liberté. Il la posa sur la table de nuit. Fixant le plafond orné de moulures anciennes. Liberté. Dans cette ville où l'amour se vendait au poids des alliances. Était-ce possible? Il ferma les yeux. Et l'image d'Adrien s'imposa, ce regard? Cette main ferme. Un danger. Un appel. Les jours suivants furent un tourbillon de préparatifs. Dîner d'affaires où les Duval et les Moreau négociaient les clauses du contrat de mariage comme des généraux sur un champ de bataille. Cyprien jouait son rôle, l'amoureux transi. Le futur époux dévoué. Élise était adorable. Vraiment, elle l'emmenait dans ses ateliers d'art. Où elle peignait des nus abstraits baignés de lumière bleue. Regarde. Cyprien. C'est toi que j'imagine ici. Dit-elle un après-midi. Son pinceau traçant des courbes sensuelles sur la toile. Il rit. Mal à l'aise. Sentant la distance entre eux comme un gouffre. Elle méritait mieux qu'un fantôme. Mais Adrien. Adrien était partout et nulle part. Il apparaissait aux dîners familiaux. Silencieux mais présent. Ses interventions courtes et incisives coupant court au discours pompeux de son père. Une fois. Lors d'un souper au Fouquet's. Il surprit Cyprien seul sur la terrasse. Fumant une cigarette malgré l'interdiction de sa mère. Tu as l'air d'un condamné qui attend la guillotine. Lança-t-il en s'approchant.
allumant la sienne avec un briquet en argent. Cyprien haussa les épaules. Peut-être que je le suis. Adrien tira une bouffée, exhalant la fumée vers le ciel étoilé. Les chaînes familiales. J'en sais quelque chose. Élise est libre comme l'air. Mais moi, j'ai appris à briser les miennes. Ils parlèrent tard dans la nuit. Le bruit de la circulation parisienne comme un fond sonore à leur confession. Adrien raconta son divorce, une femme choisie pour plaire. Un amour qui n'avait jamais fleuri. J'ai compris trop tard que l'amour n'est pas un contrat, dit-il, ses yeux fixés sur les lumières de l'Arc de Triomphe. Cyprien, enhardi par le vin, avoua ses doutes, la pression. Le couteau dans la salle de bain. Le sentiment d'étouffer. Adrien posa une main sur son épaule. Un geste fraternel qui envoya une décharge électrique le long de son bras. Tu n'es pas seul. Cyprien. Pas ce soir. À partir de là, les rencontres se multiplièrent. Un café au Procope, où Adrien commanda des madeleines et raconta des anecdotes sur Proust. Une balade le long du canal, où ils lancèrent des cailloux dans l'eau trouble, riant comme des adolescents. Cyprien se surprit à attendre ces moments, à sentir son cœur s'accélérer au son de la voix d'Adrien. C'était innocent, se disait-il. De l'amitié. Mais au fond, une étincelle couvait. Dangereuse et irrésistible. Un soir de juin, sous un ciel orageux, Adrien l'invita chez lui. L'appartement était un havre moderne au milieu du chaos du 11e, mur blanc. Livres empilés jusqu'au plafond. Une vue sur les toits de Paris. Pas de famille ici. Pas de contrat, dit Adrien en versant du vin rouge dans des verres ballons. Ils s'assirent sur le balcon, la pluie commençant à crépiter sur les tuiles. Cyprien parla de son enfance à Bordeaux. Des vignes qui sentaient la terre humide au lever du soleil. Adrien écouta. Puis confia, j'ai toujours su que j'étais différent. Mais dans notre monde. Différent rime avec scandale. Le mot plana entre eux comme un aveu. Cyprien sentit son pouce emballé. Différent comment, demanda-t-il. La voix rauque. Adrien se tourna vers lui. Le regard assombri par l'orage. Comme toi. Je suppose. Le silence s'étira. Rompu seulement par le tonnerre. Puis, d'un geste lent, Adrien effleura la joue de Cyprien du bout des doigts. Le monde bascula. Leurs lèvres se rencontrèrent dans un baiser fiévreux. Salé par la pluie qui les surprit. Trempés jusqu'aux os. C'était l'embrasement, corps pressés l'un contre l'autre. Mains explorant avec une urgence longtemps réprimée. Dans la chambre, sous les draps froissés, ils se perdirent l'un dans l'autre. Un sanctuaire volé au destin. Au matin, la culpabilité frappa Cyprien comme un marteau. Élise. La famille. Le mariage dans 3 mois. Il se rhabilla en hâte, évitant le regard d'Adrien. C'était une erreur, murmura-t-il, les mots âcres dans sa bouche. Adrien, nu sous les couvertures, secoua la tête. Non. C'était vrai. Et ça le sera encore. Mais Cyprien fuit, le cœur déchiré, jurant que ce serait la fin. Pourtant, l'addiction était là. Les semaines suivantes furent un balai de rendez-vous clandestins, un hôtel discret rue de Rivoli. Un parc à l'aube où ils s'embrassaient sous les cerisiers en fleurs. Adrien était un amant passionné. Ses caresses empreintes d'une tendresse qui faisait fondre les défenses de Cyprien. « Je t'aime » murmura-t-il un soir. Après l'amour. Sa tête sur la poitrine de Cyprien. Les mots étaient un poison doux. Cyprien les recueillit sans répondre. Terrifié par leur poids.
Le conflit couvait. Élise remarqua son éloignement. Ses silences lors des essayages de robes. « Es-tu sûr de vouloir ça » demanda-t-elle un jour. Dans la boutique de haute couture. Entouré de miroirs impitoyables. Cyprien mentit. Comme toujours. Mais au fond, la trahison le rongeait. Trahir Élise. Sa future épouse. Trahir sa famille. Et Adrien? Il était la lumière dans cette nuit. Mais une lumière qui menaçait d'incendier tout. Puis vint la première fissure. Lors d'un dîner familial à la campagne. Chez les Moreau en Normandie. Adrien et Cyprien se retrouvèrent seuls dans la bibliothèque. Les étagères croulant sous les reliures de cuir. Un baiser volé. Trop bruyant. La porte s'ouvrit sur la mère d'Élise. Qui les surprit. Figés. Les yeux écarquillés. Qu'est-ce que... balbutia-t-elle. Le monde s'effondra. La mère d'Élise. Claire Moreau. Referma la porte derrière elle avec une lenteur délibérée. Son visage pâle comme un masque de porcelaine fissuré. La bibliothèque. Avec ses odeurs de vieux papier et de cire d'abeille. Se fit soudain claustrophobe. Les ombres des candélabres dansant comme des accusateurs. Cyprien recula. Le dos contre les rayonnages. Le goût d'Adrien encore sur ses lèvres. Adrien. Lui. Se redressa. Le menton haut. Une lueur de défi dans les yeux. Maman? Dit-il calmement. Ce n'est pas ce que tu crois. Mais Claire n'était pas femme à se laisser berner par des platitudes. Ses lèvres se pincèrent en une ligne fine. Et elle croisa les bras sur sa poitrine. La broche en perles de sa grand-mère scintillant comme un œil froid. Ne me prends pas pour une idiote. Adrien. J'ai vu ce que j'ai vu. Et toi? Cyprien Duval. L'homme qui va épouser ma fille dans 2 mois. Sa voix. D'ordinaire veloutée de bonne éducation. Se brisa sur une note de dégoût contenu. Cyprien sentit la nausée remonter. Un mélange de honte et de rage impuissante. Il ouvrit la bouche pour nier. Pour supplier. Mais les mots s'étranglèrent dans sa gorge. Laissez-nous en discuter. Intervint Adrien. S'interposant comme un rempart. Sa main effleura celle de Cyprien. Un geste fugace de réconfort qui ne fit qu'attiser la tempête. Claire secoua la tête. Les yeux brillants de larmes retenues. Discuter? Avec ton père qui prépare les contrats. Élise qui rêve de son avenir? Vous êtes des monstres d'égoïsme. Elle tourna les talons. Sa robe soyeuse bruissant comme un murmure de scandale. Laissant derrière elle un silence assourdissant. Adrien jura à voix basse. Passant une main dans ses cheveux ébouriffés. Merde. Elle va tout dire à papa. Cyprien s'effondra dans un fauteuil Voltaire. Les jambes coupées. C'est fini. Tout est fini. Les images défilaient dans son esprit, le visage rayonnant d'Élise lors de leur dernière sortie. Un pique-nique au jardin des Tuileries où elle avait parlé d'enfants. De voyage en Toscane. Comment avait-il pu? La trahison n'était pas seulement envers elle, c'était une lame à double tranchant, entaillant son âme et celle d'Adrien. Ils passèrent la nuit à errer dans les couloirs sombres du manoir normand. Évitant les rires lointains de la famille au salon. À l'aube, alors que la brume enveloppait les haies de Troène, Claire les convoqua dans son bureau privé. Une pièce aux murs tapissés de soie verte. Imprégnée d'une odeur de lavande séchée. Son mari, Henri Moreau, était là. Assis derrière un bureau en acajou. Le visage impassible comme une statue de cire. Élise n'avait pas été appelée, merci pour cette miséricorde. Expliquez-vous. Ordonna Henri d'une voix qui ne tolérait pas les faux-semblants. Adrien prit la parole en premier. Sa posture droite trahissant une résolution forgée dans des batailles passées.
Il raconta tout, les rencontres, l'attirance, l'amour naissant. Pas de détails crus. Mais une honnêteté brute qui fit blêmir Claire. Cyprien. Tête baissée. Ajouta sa part, la pression des Duval. Le couteau symbolique de son désespoir. La façon dont Adrien avait été son salut dans ce naufrage. Henri écouta. Tambourinant des doigts sur le bois poli. Ses yeux passant d'un fils à l'autre comme un juge impitoyable. Vous mettez en péril 2 familles. Conclut-il enfin. Sa voix un grondement sourd. Les contrats sont signés. Les annonces publiées. Élise adore Cyprien, elle mérite mieux que cela. Claire. Les joues rougies. Intervint, et notre nom. Henri. Un scandale comme celui-ci. Paris en parlerait pendant des mois. La peur du qu'en dira-t-on. Cette malédiction française. Planait comme un spectre. Adrien serra les poings. Alors annulez le mariage. Laissez-nous être. Henri se leva. Imposant dans sa stature. Être. À quel prix? Cyprien. Ta famille est au bord du gouffre. Sans cette union. Les Duval perdent tout, vignoble. Réputation. Héritage. Et toi? Adrien. Tu sais ce que cela signifie pour Élise. Une humiliation publique. Cyprien sentit les larmes monter. Chaudes et amères. Je l'aime? Murmura-t-il enfin. Les mots sortant comme un aveu libérateur. Pas Élise. Adrien. Le silence qui suivit fut un abîme. Henri Moreau n'était pas un monstre, il était un homme de son temps. Forgé par les intrigues des conseils d'administration et les dîners chez Maxims. Il proposa une solution pragmatique. Froide comme un contrat, le mariage aurait lieu. Mais en privé. Sans lune de miel ni fanfare. Cyprien épouserait Élise. Consoliderait l'alliance. Et Adrien. Adrien s'exilerait. Un poste à Genève. Loin des regards. Loin de la tentation. C'est le seul moyen de sauver les apparences. Dit Claire. Sa voix adoucie par la pitié. Adrien refusa net. Je ne partirai pas sans lui. La dispute s'enflamma. Voix haussée dans la pièce confinée. Jusqu'à ce qu'Élise, alertée par le bruit, apparaisse sur le seuil. Les yeux gonflés de sommeil. Qu'est-ce qui se passe? Demanda-t-elle. Sa chemise de nuit blanche flottant comme un suaire. La vérité éclata alors. Brute et inévitable, Claire. D'une voix brisée. Lui raconta tout. Élise pâlit. Recula comme frappée. Ses mains tremblantes couvrant sa bouche. Cyprien, murmura-t-elle. Le regard implorant une dénégation. Il ne put mentir. Je suis désolé. Tellement désolé. Elle s'effondra en larmes. Courant vers sa chambre sous les yeux horrifiés de sa mère. Henri. Las. Mit fin à la réunion, rentré à Paris. Nous reparlerons demain. Mais sachez-le, le choix est simple. Le devoir. Ou la ruine. Cyprien et Adrien quittèrent le manoir sous un ciel plombé. La voiture d'Adrien filant sur les routes sinueuses de Normandie. À mi-chemin. Adrien gara sur une aire déserte. Face à la mer houleuse. Je t'aime? Répéta-t-il. Tirant Cyprien dans une étreinte désespérée. Ils firent l'amour sur la banquette arrière. Frénétique et douloureux. Comme si chaque caresse pouvait conjurer le sort. De retour à Paris. La tempête s'amplifia. Le père de Cyprien, alerté par un appel paniqué d'Henri, convoqua une crise familiale dans l'appartement du 7e. Traître, hurla-t-il. Le visage congestionné. Brandissant un journal où l'annonce des fiançailles trônait en bonne place.
Sa mère, effondrée sur le canapé, pleurait en silence, murmurant des prières à une vierge indifférente. Comment as-tu pu? Pour un homme? Un frère? Cyprien, debout au centre de la pièce comme un accusé, sentit la rage monter. Parce que c'est réel. Pas ce cirque que vous m'imposez. Les mots volèrent comme des gifles, reproches sur l'homosexualité, contre nature. Sur l'honneur familial. Sur les dettes qui les étouffaient tous. Son père, dans un geste théâtral, saisit une carafe en cristal et la fracassa contre le mur. Les éclats scintillant comme des larmes gelées. Cituron. Nous sommes ruinés. Ta sœur. Ton neveu ils paieront pour ton caprice. Cyprien vacilla. Sa petite sœur, Marie, encore étudiante, dépendait d'eux. Le chantage familial. Cette arme ancestrale. Le cloua au sol. Adrien, appelé en renfort, arriva comme un ouragan. Il affronta les Duval avec une dignité farouche, défendant Cyprien comme un lion son lionceau. L'amour n'est pas un crime, lança-t-il au père de Cyprien, qui crachait son venin. Mais les mots ricochèrent sur les murs imprégnés de siècles de conventions. À la fin, épuisés, ils se retirèrent dans un café anonyme du quartier latin, où la pluie martelait les vitres comme un requiem. On s'enfuit, proposa Adrien, ses doigts entrelacés à ceux de Cyprien sous la table. Laisse tout derrière. Bordeaux. Paris. Les familles. On recommence ailleurs. Cyprien hésita, le cœur déchiré. Fuir signifiait abandonner Élise à la honte, sa famille à la faillite. Mais rester, c'était trahir l'unique vérité qui l'ait jamais touché. Et Élise, murmura-t-il. Adrien soupira. Elle mérite la vérité. Et le temps pour guérir. Ils allèrent la voir le lendemain, dans son atelier du Marais, entouré de toiles inachevées. Élise, les yeux rougis mais la posture droite, les accueillit sans un mot. Je sais tout, dit-elle enfin, sa voix un fil tendu. Et je vous hais pour cela. Mais je ne te hais pas toi, Cyprien. Pas vraiment. Tu n'as jamais été à moi. Les larmes coulèrent. Un torrent partagé. Elle parla de sa propre solitude. De ses doutes sur le mariage arrangé. Peut-être que c'est mieux ainsi. Mais la famille. Ils ne pardonneront pas. De fait, les Moreau contre-attaquèrent. Henri retira les fonds promis, forçant les Duval à hypothéquer davantage. Les journaux people flairèrent le scandale, publiant des articles voilés sur « une alliance en péril ». Cyprien reçut des appels anonymes. Des lettres de menaces signées « un Duval ». La pression montait. Un étau invisible. Adrien, pour protéger Cyprien, proposa de rompre, pars avec elle. Sauve ta famille. Je survivrai. Mais Cyprien refusa, le serrant contre lui dans l'ombre d'un porche pluvieux. Sans toi, il n'y a pas de vie. Le chaos survint lors de la répétition du mariage. Dans la chapelle privée des Moreau. Un joyau gothique niché dans les sous-sols d'un hôtel particulier. Les familles étaient là. Tendues comme des arcs, Duval d'un côté, Moreau de l'autre. Élise au milieu, pâle dans sa robe d'essai. Cyprien, en smoking noir, marchait vers l'autel comme vers un peloton d'exécution. Adrien, relégué au fond comme un paria, croisa son regard un appel muet, chargé de désespoir. Au moment où le prêtre entama les vœux, Cyprien craqua. Non, dit-il.
Sa voix résonnant dans l'espace voûté. Je ne peux pas. Le silence tomba. Lourd comme une pierre tombale. Il se tourna vers Élise. Les yeux emplis de remords. Pardonne-moi. Je t'aime comme une sœur. Mais pas. Pas comme un mari. Puis, dans un élan fou, il courut vers Adrien, l'attrapant par le col et l'embrassant devant tous. Un baiser de défi. De libération. Les lèvres fusionnées sous les regards horrifiés. Le chaos explosa, cris. Pleurs. Le père de Cyprien s'effondrant en apoplexie. Henri Moreau hurla des injures. Claire s'évanouit dans les bras de sa fille. Élise, stupéfaite, murmura seulement, allez-vous-en. Cyprien et Adrien fuirent dans la nuit parisienne. Main dans la main. Les sirènes des ambulances hurlant au loin comme un chœur funèbre. Les rues de Paris. Cette nuit-là était un labyrinthe de reflets humides sous la lune voilée. Les phares des voitures balayant les façades comme des projecteurs inquisiteurs. Cyprien et Adrien couraient. Essoufflés. Le smoking de Cyprien déchiré à l'épaule. La chemise d'Adrien sortie de son pantalon. Ils s'engouffrèrent dans un taxi. Direction nulle part ou plutôt. L'appartement d'Adrien. Ce sanctuaire précaire au bord du canal. Plus vite, lança Cyprien au chauffeur. Jetant un billet de 100 € sur le siège avant. Derrière eux, les ombres de la famille s'allongeaient. Spectrales et impitoyables. À peine la porte refermée. Ils s'effondrèrent contre le mur. Riant et pleurant à la fois. Un mélange hystérique de triomphe et de terreur. On l'a fait. Halta Adrien. Ses lèvres contre le cou de Cyprien. Goûtant le sel de la sueur et des larmes. Cyprien. Les mains tremblantes. Caressa le visage de son amant. Traçant les lignes de cette mâchoire qu'il connaissait par cœur. À quel prix, murmura-t-il. La réalité rattrapant l'euphorie. Les Duval ruinés. Élise brisée. Les Moreau enragés. Mais dans les yeux verts d'Adrien. Il vit un horizon, pas de regret. Seulement un amour farouche. Ils firent l'amour cette nuit-là avec une urgence nouvelle. Comme si le monde pouvait s'effondrer à tout instant. Les corps entrelacés sur le tapis perçant. La pluie battant les fenêtres. Ils se murmurèrent des promesses folles, un départ pour l'Italie. Une vie anonyme à Berlin. Ou simplement survivre à Paris. Caché dans les plis de la ville. Je te suivrai n'importe où. Jura Adrien. Son souffle chaud contre la peau de Cyprien. Et pour la première fois. Cyprien crut en ces mots. En cette tendresse qui pansait les plaies invisibles. Le matin apporta les retombées. Un déluge de messages et d'appels. Le téléphone de Cyprien vibrait comme un insecte furieux, sa mère. Voix éraillée de sanglots. Suppliant un retour au bercail. Son père. Muet depuis l'apoplexie. Représenté par un oncle acerbe, tu as tué la famille. Ingrat. Élise envoya un texto laconique, prends soin de toi. Et de lui. Je survivrai. Seule note de grâce dans la tourmente. Adrien. De son côté. Affronta son père par visioconférence. Henri Moreau le visage cendreux à l'écran. Tu es mort pour nous. Cracha-t-il. Plus d'héritage. Plus de noms. Adrien haussa les épaules. J'ai ce qui compte. Les jours suivants furent un exil intérieur. Ils se terrèrent dans l'appartement. Commandant des repas taille et regardant des films de Truffaut pour se rappeler que l'amour, même défendu, avait sa place dans l'hexagone. Mais la trahison, cette vipère, s'insinuait. Cyprien apprit par un article du Monde que les Duval avaient déclaré faillite partielle. Les vignobles vendus à un concurrent anonyme soupçonné d'être un Moreau vengeur. Sa sœur Marie l'appela.
Voix brisée, ils disent que c'est ta faute. CYP. Maman ne mange plus. La culpabilité le rongeait. Un acide lent. Adrien, sentant la fissure, proposa une trêve, contacter Élise. Arranger une rencontre. Ils se virent dans un café neutre du Montparnasse. Élise arrivant avec un air résolu. Les cheveux relevés en chignon sévère. Je ne vous hais pas, dit-elle en s'asseyant. Commandant un thé vert sans sucre. Mais j'ai mal. Profondément. Cyprien s'excusa. Les mots se bousculant. Mais Élise l'arrêta d'un geste. Épargne-moi les regrets. J'ai toujours su que tu étais distant. C'est ma famille qui m'a aveuglé. Puis, à Adrien, et toi. Grand frère. Tu m'as trahi 2 fois en me cachant ça. Et en me laissant croire aux contes de fées. Les larmes coulèrent. Un rituel de deuil partagé. Élise parla de son propre chemin, une thérapie. Un voyage seul en Grèce. La reprise de sa peinture avec une fureur nouvelle. Peut-être que ce scandale me libère, avoua-t-elle. Un sourire fragile aux lèvres. Mais protégez-vous. Papa est furieux, il prépare quelque chose. Ils se séparèrent sur une étreinte maladroite. Élise murmurant à Cyprien, sois heureux. Pour nous deux. La menace d'Henri se matérialisa vite. Un soir, alors qu'Adrien était sorti chercher du vin, 2 hommes en costume sombre frappèrent à la porte. Monsieur Duval, demanda l'un. Un dossier sous le bras. Nous représentons les Moreau. Une injonction, cessez tout contact avec Adrien Moreau. Ou poursuite pour aliénation affective et dommage à la réputation d'Élise. Cyprien. Le cœur battant. Claqua la porte au nez. Mais le poison était injecté. Les avocats. Ces chiens de garde des fortunes. Transformaient leur amour en battlefield légal. Adrien revint. Les bouteilles tintant. Et trouva Cyprien prostré sur le sol. Le dossier déplié comme une sentence. Ils veulent nous séparer. Sanglota-t-il. Adrien le releva. Le serrant fort. Ils n'y parviendront pas. On contre-attaque. Ils engagèrent un avocat progressiste. Un ami d'Adrien Dumaret. Qui transforma l'injonction en contre-plaidoirie, liberté d'amour. Non-discrimination. Les audiences s'enchaînèrent dans les tribunaux froids du palais de justice. Flash des paparazzis dehors. Paris devenant un cirque médiatique. Au milieu de cela, leur amour s'approfondit. Une encre dans la tempête. Des dîners aux chandelles improvisées. Des promenades nocturnes où Adrien récitait du Verlaine sous les ponts. Ton âme est un paysage choisi. Murmurait-il. Et Cyprien riait. Le cœur gonflé. Mais la fatigue s'insinuait, nuit blanche. Dispute née de l'épuisement. Une fois. Cyprien craqua, et si on arrêtait? Pour le paix? Adrien. Blessé. Répondit par le silence. Dormant sur le canapé cette nuit-là. La trahison majeure vint d'où on ne l'attendait pas, la sœur de Cyprien. Marie. Appelée par leur mère. Elle débarqua un après-midi. Les yeux rougis. Un chèque en blanc à la main. Prends-le et pars. Implora-t-elle. Sauve-nous. Maman est à l'hôpital. Dépression nerveuse. Papa. Il boit. Cyprien refusa. Mais Marie, désespérée, glissa le chèque dans sa poche et s'en alla en larmes. Le soir, Adrien le trouva. Et la dispute éclata, accepte. C'est ta famille, hurla-t-il. Cyprien, fou de rage, lança, et toi? Tu n'as rien sacrifié. Les mots blessèrent profondément, Adrien partit. Claquant la porte.
Seul, Cyprien erra dans Paris. Les rues familières devenues hostiles. Il alla au pont des Arts. Arrachant un cadenas au hasard le leur. Gravé en hâte lors d'une nuit d'amour. Les larmes coulèrent. Mêlées à la pluie fine. Était-ce la fin? La réaction d'Adrien. Cette nuit de fuite fut le pivot. Il revint à l'aube, trempé, tombant à genoux. J'ai tout sacrifié pour toi, avoua-t-il. La voix brisée. Mon job. Mon héritage. Mon frère que j'étais. Ne me demande pas de te sacrifier. Ils se réconcilièrent dans un baiser salé, jurant fidélité éternelle. Mais le chaos trao approchait, l'audience finale, où Henri Moreau témoignerait personnellement. Le tribunal était bondé. Journalistes et curieux se pressant aux portes. Henri, impeccable en costume 3 pièces, dépeignit Cyprien comme un séducteur manipulateur, ruinant sa fille innocente. Un prédateur. Tonat-il, les yeux flamboyants. Adrien sauta de son siège, criant « Mensonge ! C'est l'amour qui nous unit. Pas la destruction. » Le juge, une femme aux cheveux grisonnants et au regard sagace, suspendit l'audience. Dans la salle des pas perdus, Cyprien et Adrien attendirent, main dans la main malgré les murmures. Le verdict tomba comme un coup près, injonction rejetée. Dommage non fondé. L'amour, messieurs, n'est pas un crime en France, déclara la juge. Un sourire discret aux lèvres. Victoire. Mais amère, car les familles étaient fracturées irrévocablement. Henri, vaincu, quitta la salle sans un regard. Plus tard, Élise contacta Cyprien, papa s'effondre. Viens. S'il te plaît. Cyprien y alla seul, trouvant Henri dans son bureau. Un verre de whisky à la main. Vieilli de 10 ans en une semaine. Tu as gagné, marmonna-t-il. Mais à quel prix? Ma fille pleure. Mon fils me hait. Cyprien, ému, posa une main sur son épaule. Pas de haine. Seulement vérité. Laissez-nous être une famille. Autrement. Henri pleura. Un homme brisé par ses propres chaînes. Ce fut le début d'une réconciliation fragile, pas d'excuses. Mais un armistice. Les Duval, aidés par un prêt anonyme, Élise, soupçonnéon, évitèrent la ruine totale. Marie appela. Voix hésitante, je suis fier de toi. Grand frère. Pourtant, la cicatrice persistait. Adrien et Cyprien, épuisés, décidèrent de partir, un mois en Provence, chez un ami vigneron. Là, sous le soleil brûlant, ils soignèrent leurs blessures, marchant main dans la main dans les champs de lavande, parlant d'avenir. Un enfant? Peut-être. Un jour? Murmura Adrien, évoquant l'adoption. Cyprien sourit, imaginant une vie tissée de rires et de vendanges. La Provence s'étalait sous eux comme un tableau impressionniste. Les collines ondulant en vagues de verre et d'ocre. L'air chargé du bourdonnement des abeilles et du chant des cigales. La maison de l'ami d'Adrien. Un mas provençal aux murs ocre blanchis à la chaux. Était un havre isolé près de Gordes. Loin des échos parisiens. Cyprien et Adrien arrivèrent en fin d'après-midi. La décapotable d'Adrien ronronnant sur la route poussiéreuse. Le coffre rempli de toiles vierges pour Élise, un cadeau de réconciliation. Symbolique et fragile. Bienvenue chez les rebelles. Lança Paul. L'ami vigneron. Un barbu jovial aux mains calleuses. Serrant Adrien dans une accolade bourrue. Sa femme.
Une artiste aux cheveux teints en rouge feu embrassa Cyprien sur les 2 joues. Ici, pas de jugement. Seulement du rosé et des histoires d'amour. Le premier soir, autour d'une table en bois brut sous un olivier centenaire, ils burent et rirent, racontant la fuite du tribunal comme une épopée hollywoodienne. Mais sous les rires, la fatigue alourdissait les paupières de Cyprien, les nuits parisiennes l'avaient marqué. Des cernes profonds comme des ombres portées. Les jours se fondirent en un rythme lent. Guérisseur. Matin paresseux où Adrien préparait du café fort. Le aroma emplissant la cuisine de promesses. Promenade dans les garrigues, où il cueillait du thym sauvage. Adrien tressant une couronne pour Cyprien. Moqueur et tendre. Mon roi déchu, murmurait-il, l'embrassant sous le soleil qui dorait leur peau. Cyprien, libéré du carcan familial, s'ouvrait comme une fleur, il parla de ses rêves d'enfance. D'écrire un roman sur les vignes vivantes. De voyage en train à travers l'Europe. Adrien écoutait, les yeux brillants, et partageait ses propres fantômes, une adolescence cachée. Des amours étouffés par la peur du scandale. Un après-midi, lors d'une sieste dans un champ de lavande, Adrien confia le plus lourd, « J'ai trahi Élise bien avant toi. Je savais pour nous. Et je l'ai laissé marcher vers l'abîme. » Cyprien, la tête sur son torse, caressa les cicatrices invisibles. Nous avons tous trahi. Mais l'amour rachète. Ils firent l'amour là, au milieu des fleurs violettes, lent et profond, leur corps fusionnant avec la terre généreuse. C'était une renaissance, pas seulement physique, mais spirituelle. Un baptême païen sous le ciel provençal. Pourtant, les ombres suivaient. Une lettre arriva par courrier, cachetée de cire rouge, de la mère de Cyprien. Ton père est mort hier. Crise cardiaque. Il t'a pardonné. À la fin. Reviens pour l'enterrement. Le monde s'effondra. Cyprien, blême, relut les mots. Les larmes brouillant l'encre. Adrien le serra. Muet de compassion. Je viens avec toi, dit-il simplement. Ils repartirent pour Paris le lendemain. La Provence s'effaçant dans le rétroviseur comme un rêve brisé. L'enterrement fut un rituel froid. Sous une pluie battante au cimetière de Passy. Les Duval, vêtus de noir, formaient un cortège raide, sa mère, voilée comme une veuve victorienne. Marie au bras d'un cousin lointain. Élise était là. En retrait. Un regard compatissant pour Cyprien. Les Moreau absents. Un affront silencieux. Le prêtre psalmodia des évangiles sur la vanité des choses. Mais Cyprien n'entendait que le tambour de la pluie sur le cercueil. Son père. Cet homme de fer, réduit à une boîte de bois verni. Pardonné. Était-ce vrai? Ou un mensonge pieux pour apaiser les vivants? Après la cérémonie. Dans l'appartement familial vidé de vie. Sa mère le prit à part. Il t'aimait. À sa façon. Et il a laissé une lettre. Le papier jauni, plié avec soin, portait l'écriture anguleuse de son père, « Fils. J'ai été dur. L'honneur m'aveuglait. Vie libre. Pour moi. Qui n'est pas su. » Cyprien pleura. Enfin. Un torrent libérateur. Adrien à ses côtés malgré les regards obliques des oncles. Il est des nôtres maintenant, murmura Marie, serrant la main d'Adrien. Un pas vers l'acceptation. Mais la trahison, tenace, frappa de nouveau. Paul, l'ami provençal, appela, un scoop d'en voici une photo volée de leur idylle en Provence. Titré, L'amour interdit des frangins rivaux.
Quelqu'un avait vendu la mèche, un voisin curieux. Un domestique rancunier? Paris explosa en ragot. Les réseaux sociaux bruissants de hashtag amour gay scandale. Les appels affluèrent, journalistes, pseudo-amis. Même un producteur offrant un téléfilm. Cyprien. Nauséeux. Éteignit son téléphone. Il nous dévore? Dit-il à Adrien, qui serrait les dents. La réaction d'Adrien fut inattendue, au lieu de se cacher. Il posta une photo d'eux sur Instagram main dans la main sous la lavande. Légende, l'amour n'est pas un scandale. C'est une révolution. Les likes pleuvaient. Un raz-de-marée de soutien, message de jeunes LGBTQ+ parisiens. D'artistes. Même d'Élise, fière de vous. Mais la backlash suivit, commentaires homophobes. Menaces voilées. Une nuit. Des jets de pierre brisèrent les vitres de l'appartement d'Adrien. La peur s'installa. Un invité indésirable. Cyprien. Hanté, proposa la rupture définitive. Peut-être qu'on devrait arrêter. Pour ta sécurité. Adrien. Furieux. Le plaqua contre le mur. Jamais. C'est eux qui arrêteront. Pas nous. Leur dispute se mua en passion. Un sexe rageur qui exorcisa les démons. Au matin. Résolus, ils décidèrent de contre-attaquer, une interview exclusive au Télérama. Où ils parlèrent ouvertement de leur histoire. Des pressions familiales. De l'amour comme acte de résistance. Nous ne sommes pas des victimes. Déclara Adrien à la journaliste. Sa main sur le genou de Cyprien. Nous sommes des survivants. L'article fit sensation. Transformant le scandale en symbole. Des manifestations spontanées devant l'hôtel de ville. Des pétitions pour l'égalité. Élise. Inspirée. Organisa une expo, Amour brisé. Amour retrouvé. Où ces toiles dépeignaient leur saga en abstraction tourmentée. Les Moreau. Ébranlés. Envoyèrent une lettre, Henri. D'une écriture tremblante. Admettant sa rigidité. Venez dîner. Sans armes. Claire ajouta, pour Élise. Et pour vous. Le dîner fut tendu. Dans la salle à manger au lustre de cristal. Henri. Vieilli. Servit le vin lui-même. J'ai été un père aveugle. Avoua-t-il. Levant son verre. À la famille. Réinventée. Élise embrassa Cyprien sur la joue. Tu seras toujours mon frère. D'une certaine façon. Adrien. Ému. Serra la main de son père. Pas de pardon total. Mais un pont jeté sur l'abîme. Pourtant. Le vrai chaos guettait, la maladie d'Adrien. Lors d'un check-up de routine. Un scanner révéla une tumeur au poumon. Bénigne mais à opérer d'urgence. Fumeur trop longtemps. Blaga-t-il. Mais ses yeux trahissaient la peur. Cyprien. Dévasté. Veilla à l'hôpital Cochin. Les couloirs aseptisés résonnant de ses prières muettes. L'opération fut un succès. Mais la convalescence révéla les failles, Adrien. Alité. Confessa ses doutes. Et si je ne guéris pas? Si je te laisse seul? Cyprien. Larmes aux yeux. Répondit, alors je t'aimerai dans l'au-delà. Mais tu vivras. Pour nous. La guérison fut lente. Un chemin jalonné de chimio légères et de promenades courtes. Cyprien écrivit. Enfin, un roman inspiré de leur histoire. Vigne d'ombre. Publié par une petite maison queer. Les critiques saluèrent sa voix humaniste. Imprégnée de mélancolie française. Élise illustra la couverture, deux silhouettes enlacées sous une pluie de pétales. Marie.
De son côté, se maria simplement, invitant Cyprien et Adrien comme témoins. Vous m'avez appris la liberté, dit-elle. La mère de Cyprien, apaisée, tricotait des écharpes pour un futur neveu adoptif. Les familles, disjointes puis recousues, formaient un patchwork imparfait mais viable. Un soir d'automne, sous les feuilles roussies du Luxembourg, Adrien mit un genou à terre. « Épouse-moi, dit-il. Un anneau en or blanc scintillant. Pas pour les apparences, mais pour l'âme. » Cyprien, riant à travers les larmes, accepta. Leur union, civile et intime, fut célébrée au Marais. Entouré d'amis vrais, Paul et sa femme. Élise en robe bleu nuit. Même Henri, ému aux larmes. Mais la vie, cruelle poétesse, réservait une dernière trahison, la tumeur récidiva. Plus agressive. Adrien, stoïque, affronta les traitements avec un humour noir. Au moins, on aura une lune de miel éternelle, plaisantait-il. Cyprien, brisé mais résolu, l'accompagna à chaque séance, lisant Baudelaire à voix haute pour chasser les ombres. Ton âme est un paysage. Les médecins parlaient de miracles. Mais Cyprien savait, l'amour n'était pas invincible. Mais il rendait invincible. L'hiver enveloppa Paris d'un manteau de givre. Les lumières de Noël scintillant comme des étoiles moqueuses sur la Seine gelée. L'appartement d'Adrien, autrefois havre de rire, s'était mué en cocon de soins, infusion d'herbes sur la table basse. Pilules alignées comme des soldats. Un humidificateur ronronnant dans le coin. Cyprien avait tout quitté pour cela, son manuscrit inachevé. Les invitations à des lancements littéraires. Même les appels d'Élise pour des vernissages. Son monde se réduisait à Adrien, veiller son sommeil fiévreux. Essuyer la sueur de son front. Murmurer des mots d'amour quand la douleur crispait son visage. Adrien luttait avec une grâce farouche. Son corps amaigri mais son esprit intact. Pas de pitié, grognait-il lors des rechutes, refusant la morphine qui l'assommait. Il parlait des heures durant, recousant le tissu de leur histoire. Souviens-toi de la Provence, disait Cyprien, évoquant les champs violets. Adrien souriait faiblement. Et toi? Du premier baiser sous la pluie. Tu étais si maladroit. Rires essoufflés. Tendres comme des caresses. La famille. Cette hydrotête renaissante. Se mobilisa. Élise arriva avec des bouquets de mimosas. Peignant des portraits d'Adrien alité. Capturant sa vulnérabilité en traits fluides. Pour que tu te souviennes de ta beauté. Murmurait-elle. Henri, transformé par la maladie de son fils, payait les meilleurs oncologues. Sans un mot sur le passé. J'ai été un idiot, confia-t-il un jour à Cyprien. Dans le couloir aseptisé. L'orgueil m'a coûté cher. Ne meurs pas avec des regrets. Fiston. Cyprien, ému, serra sa main ridée. Pour la première fois. Le banquier impitoyable était humain. Marie et la mère de Cyprien envoyaient des colis, gâteaux de Bordeaux. Chaussettes tricotées. Lettres remplies de souvenirs doux. Papa serait fier de ta force. Écrivait Marie. La réconciliation, forgée dans le feu, s'épanouissait en une tendresse inattendue. Même les Duval restants, oncle et tante distants, appelèrent, offrant des dons anonymes pour les traitements. L'amour d'Adrien et Cyprien, jadis scandale, devenait un phare, il unissait ce qui avait été brisé. Pourtant, la trahison ultime n'était pas humaine, elle était le destin lui-même. Une nuit de février. Alors que la neige tombait en flocons silencieux.
Adrien s'affaiblit. Cyprien, assis au bord du lit, lui tenait la main, racontant leur futur rêvé, une maison en Toscane. Des vendanges partagées. Un enfant aux yeux verts courant dans les vignes. Promets-moi, murmura Adrien. Sa voix un fil ténu. De vivre. Pas pour moi. Mais pour cet amour qu'on a créé. Cyprien. La gorge nouée. Promis. Les larmes coulant sur leurs doigts entrelacés. À l'aube, Adrien s'éteignit doucement. Son dernier souffle un soupir de paix. Cyprien hurla. Un cri primal qui déchira le silence. Tenant le corps inerte comme si la volonté seule pouvait le retenir. Les médecins arrivèrent trop tard, Élise, alertée, trouva son frère veillant le vide. Le visage ravagé. Elle s'agenouilla, l'enlaçant. Il t'aimait infiniment, murmura-t-elle. La chambre d'hôpital devint un sanctuaire de deuil. La famille affluant, Henri pleurant son aîné. La mère de Cyprien murmurant des prières. Marie serrant son frère contre elle. Les funérailles furent intimes. Au Père-Lachaise. Sous un ciel clair qui semblait indécent. Cyprien parla. Sa voix brisée mais claire, Adrien n'était pas seulement mon amour, il était ma révolution. Il m'a appris que l'amour vrai défie les chaînes familiales. Sociales. Même celle de la mort. Élise lut un poème de Verlaine. Sa voix tremblante, il pleure dans mon cœur. Henri. Au bord de la tombe. Murmura, repose. Mon fils. Et pardonne. Les mois suivants furent un brouillard de douleur. Cyprien erra dans Paris. Hanté par les fantômes, le pont des Arts sans cadenas. Le canal sans promenade. L'appartement vide résonnant d'échos. Il acheva le roman. Vigne d'ombre. Dédié à Adrien, à celui qui m'a libéré. Le livre devint un best-seller discret. Touchant des cœurs brisés. Inspirant des coming-out. Des unions défendues. Élise exposa une série, Écho d'Adrien. Toile où des silhouettes enlacées défiaient les tempêtes. La vie, inexorable, reprit ses droits. Cyprien fonda une association, Liberté amoureuse, aidant les jeunes LGBTQ+ face aux pressions familiales. Il rencontra des âmes similaires, partageant des histoires de trahison et de triomphe. Une nuit, lors d'un gala au Marais, il croisa un homme aux yeux verts, pas Adrien, mais un écho. Ils parlèrent, rirent timidement. Pas d'amour immédiat, mais une étincelle, la preuve que le cœur guérit. Cicatrice par cicatrice. Élise devint sa sœur de cœur, voyageant avec lui en Provence, dispersant les cendres d'Adrien dans les champs de lavande. Il est en paix, dit-elle, le vent emportant les volutes grises. Henri vieillit mais serein. Légua une partie de sa fortune à l'association, murmurant, pour racheter mes erreurs. La mère de Cyprien tricota une couverture pour un refuge queer. Marie élut un partenaire aimant, libre de convention. Un printemps. 2 ans après. Cyprien se tint au bord de la Seine. Un anneau au doigt, celui d'Adrien, porté comme un talisman. Le soleil couchant peignait la ville en or. Et il murmura, merci. Pour chaque instant. Pas de happy end hollywoodien. Mais une fin humaniste, l'amour, même perdu, transforme. Il laisse des racines profondes. Des fleurs inattendues. Cyprien marcha vers l'avenir. Le cœur alourdi mais ouvert. Sachant que l'écho d'Adrien le guiderait toujours. Dans les vignes de Bordeaux, rachetées par un fonds collectif, on planta un cépage nouveau, Adrien rouge. Un vin corsé. Profond. Aux notes de cerise noire et de liberté. Cyprien en but une gorgée lors d'une dégustation.
Entouré de la famille recomposée. À la vie. Porta-t-il un toast. Et pour la première fois. Il but sans amertume. Paris. Éternel. Continuer de danser, amour naissant sous les ponts. Scandales éphémères dans les salons. Mais pour Cyprien. Elle était désormais un poème inachevé. Écrit à 4 mains. L'amour avait gagné. Non par la victoire. Mais par la persistance. Et dans ce murmure humain. Résidait la vraie révolution.